Soy checa. Este es mi chiquito país, mi ciudad Praga. Mi nación, que tiene apenas 10 millones de habitantes. En el pasado siempre se defendía contra alemanes y luego durante 3 siglos era dominada por austriacos. El idioma checo casi se perdió al utilizarse solo el impuesto alemán en la educación y la administración. Pero los checos dijeron basta y recuperaron su lengua. No fue fácil al tener que inventar incluso muchos vocablos desaparecidos basándose solo en gramática y lógica checas. En el siglo pasado vino el ruso soñando con anexar nuestro país al suyo, alisando el camino con la enseñanza obligatoria del ruso. Pero los checos no queremos perder nuestro idioma y resistimos. Hoy el mundo cree que sin inglés no se avanza, y si así las cosas siguen estaremos nuevamente en la misma, si bien ya no en peligro de conflictos armados sino de la técnica. El quechua tiene mucho en común con el checo, al verse arrinconado por el castellano. Pero hay una diferencia enorme. El quechua es aplastado durante 6 siglos y no 3 o 4. Y a diferencia del checo hasta hoy, logra mantenerlo en muchas partes puro o casi puro. Los checos en su recuperación estaban solos, pero a ustedes los apoya el mundo entero. Hay entonces mejores condiciones para recuperarlo y preservarlo. Háganlo.